Me compro una moto que me tiene loco, que cuando la prendo suena. Apaga el espejo, ¿qué? Ah, sí, tiene espejo. Ahí vamos a ver. Me compro una moto que me tiene loco, que cuando la prendo suena. Me compro una moto que me tiene loco, que cuando la prendo Ah, no, es que no le he puesto las llaves todavía. Ponle las llaves. quiere subir. Yo la vi, decidí decirle que sí. No le dije no, le metimos a todo.